Assalamualaikum bosku semuanya, kembali lagi di channel Pecinta Horor Channel. Saiki aku di Dusun Suco, Desa Pasru, Jambi, mau mengabsen daftar sound yang hadir di Karnaval Dusun Suco hari ini tanggal 7 Desember. Nah, ini ada yang pertama dari timur, ada dua putri audio bawa 1 2 3 4 subwoofer. Nah, di barat sana di blok setat sudah ada beberapa sound yang sudah parkir kayaknya, tapi ini masih belum semua belum semua sound menuju ke setat ini. Jadi sementara masih di tempat penyewanya masing-masing. Lagi yang kedua ada Sonopik bawa 1 2 3 4 sub rawon balap audio. Lanjut di depan sana ada Opik Nova bawa 15 sub single di Nova audio. Beamnya ada 4 dari Nova, sudah parkir. Sini ada Podokarep audio. Wah, banner yang nyari. Podokarep audio 12 sub, beamnya bawa 6 ini. Sudah parkir. Yang dulu cek soundnya Belisa di sini Lanjut di setat sini. Nah, ini setatnya di sini ada Mahajaya audio. Ayo Mahajaya audio di setat sini untuk setatnya. Lagi ada warungnya Big Way. Lanjut ke barat. Nah, ini ada satu sound yang menuju ke timur. Oh, dikasih pasir di sana Gondrong audio bawa 1 6 sub ya. Nah, ini dikasih pasir gitu loh, soalnya kan tinggi. Lagi naiknya tinggi. Nah, sini ada sound tuan rumah dari Suco sendiri, Roundup audio bawa 1 2 3 4 5 12 sub ya. Beamnya 1 2 3 4 5 6 sub ini Roundup. Sound tuan rumah Karnaval Dusun Suco di Baso Tenandi. Oke. Kita lanjut ke barat. Ada Akbar audio bawa 8 kayak ya, Akbar audio Devanus Leting. Lanjut ke barat. Sini ada sound bintang kayak ya, bintang audio. Ini juga termasuk rute di sini rutenya.
lagi di pertigaan sini belok kanan. Oh, ada yang sudah cek sound kayak. Di sana ada brewok. Itu ada beberapa sound. Ini ada beberapa sound. BMP. BMP audio. Di belakangnya juga ada yang cek sound. Bawa 6 sub untuk BMP. Nah, PC Exit. Kita lanjutkan bolong. Nah, ini untuk brewok masih tetap di posisi yang kemarin, posisi Jackson, masih belum ada pergerakan ini. Brewok audio bintang tamu. Pakai box party sama turbo, tatanannya seperti ini. Di barat sana juga masih ada yang cek sound nih. Tim Adem Ayem Suco Pasro Jambi, dancer Tiara C yang kita JP kan yang Ratu tadi malam ini. Oke, kita lanjut ke barat sana, ke arah finish. Di brewok belok kiri ini finish, Rek. Nah, ini Raffi Jackson. Bawa 8 sub. Lanjut di depannya Rafis ada HDR bawa 8 sub featuring Ravan Lighting bawa 4 sub. Di barate HDR ada RD Pro, RD Pro bawa 12 sub nih. Bintang tamu dari Jember. Di barate RD Pro juga ada sound satu lagi, anak wedok. Nah, ini di barate RD Pro ada Andi Putra audio bawa 6 sub. Ini 8 sub, sorry. Andi Putra audio full box CGP, lenrenya ada 8 kira. Nah, ini sound selanjutnya ada AM Musik
Bawa 1 2 3 4 5 6 subwoofer iki full strobo sama parlet iki. Nggak ada beamnya. AM musik dari Pelambang Pasro Jambe. AM Music